Hi, Síle Uí Chiaráin an taine mit arm ó gon dealagan ó hús, agus tifi sibh meise I rás na rún, ról character dar a bhainneam Crystal. Is meise Crystal. Agus bei brandy gom le hall on the rocks. Bhain seoir atanam, bhí meid teasc finne 3 bliain, agus is sicatérapór le blianta baga anuas mé fásta. Tá má lán se isteach garlam san aisteoireacht de chranóna a héal, agus fu man spreagú dá sin ó mhachas sinne seanóg cairns aisteir fásta, thug sé na gcónaí an grísúdú a gáilisteach an rud amach réastíhan. Sin tí go bhfuil meise ag ban trílas an aisteoireachtanis agus a buint lánsaltas. Seo débís agam in rás na rún. Ní fiúgad chail isteach, mar tá san dhéimi le coppla lánuas. Well, tú ken se. Níor hala me siúr a bí fasin. Ach, cearrátá dóir inús. Beta sé rúni nuas aige. Ban I Crystal atá lách ceinialta. Ban I atá inta cosanta fa chlán saci, tá si go homlan an ngráile far chéile saci, agus níl rud a bí nach neana si da chlán. Tá si teach arás na rúnanis agus tá gach seans nach gur far fáilte ag achanna sa champa rompi. Achan seans go gurhí si alca roiní árid. Céhar mar na daoine éirithe sin. Cainnig I súil ar an spáis seo. Well, níl me náras a bí fasin ach Tás agam ggóil rud an teart níos móna an siú agus na hin eistearí a chuir se hartsa. Céad a chorm. Nílas gom sin ach Tás agam na jiglet breig in se dúsa.